tungat tubuh bete sok-sok ini nang dia memang buru namin bebera namin jadi lu sumarwata lalu ngasih kop pulau namin dinabut atau di kotak namin dihamun pagusin namin asal pinahong buat video binayang ng pangmatan baik damang masih tiyo-tiyo lang pedung damang matmatan Sihat jalaga biru kami berhasil bagas nami tunggu bertamu raja namang baru nami raja utasoy jalatikan tutuh hitana tupu di pokoknya laman dia marantara na bidang maruluan na toro sebelum sekolah jutok kami raja namang baru
asal dulu tamadi lo hami makatan ada boras tampeti halo boras sigil matodi Gabi raja namin. lasoni ma dia muna raja ulah nami jolo pasal tami ma jolo songon boras sigil matodi tuang kabar kelengon nami ate tu boru nami boru jawab mana boru si jabat Jalamu. Boru si Jawa. iya Ya. iya bomba boras tampeti boru nami boru sida putar boru sida putar iya romo kena boru pasu-pasu dong iya boras tampeti mantu boru sia dari iya iya pasal mau sentuh boru sida balok boru sida balok Boru sida balok. iya natok meta tu boru persadama tu boru dia puname boru si tua boru si tua iya orang lain apa kena boru iya iya pasal mau saya tu boru tak tua persadama tu boru tak tua iya persadama tu saragi tua boru saragi tua Saragi tua. iya jalan mak video boleh mak jalan persadama tu putih tua Boru Munte tua. jalan iya boru napu tua boru napu Boru na hampun. iya pasal apa musik itu boru Raja Sitepa Raja Sitepa iya baru tangkap baru galingging iya oke harus ada kali iya iya parsago mau tu bere di parna selalu iya boras di matodi mau boras tapi di matodi Berelipar na sa duhut. bere di parna selalu bere Yan. Boru hopingan. iya tapi bere lo iya sama tuh ibu bere di parna pasal matu kedua dia sudut iya pasal matu na tua ni uta Na tua yuta ka putusne. na tua ni uta aku orang koma iya Namin. binang sa tami di bubunya lamang muna na dyan ang guru tapkas do di balik ka muna diyak ka na tulang muna na makuti ima perbuitu perbuasati perbui seribu-ribu asa doon na may sonata na matua na mandokong asa matatatong mabaringin barulang man na jabi-jabi oras mato di baringin pito di mato utup panuputa mula jadi asa sititik masuk pahurulas di rumah mulut suami may oras ito mato di nabutar di masatami siya matari batama maguhi aga paso-pasuna jadi lah soni matulaw na namin pasal